Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара убааит. Мымхәыҷ, уимаақәа ирхьҭаҭои? Уи сшааиуаз исызгәамҭаӡакәа ажра сҭаҳаит. Ишԥоузгәамҭеи? Абжы сшахәаԥшуаз сҭаҳаит. Нас унеины умаҭәақәа рыцқьа. Ибзиоуп. Мшыбзиа, Кәаӷьына. Бзиара жәбааит. Мшыбзиа, Мымхәыҷ. Бзиара жәбааит. Мымхәыҷ, угәуҽанызароуп, мамзар ажра ду уҭаҳар, машәыр ухьыр ҟалоит. Уи уажәшьҭа еилыскааит. Аха абжа ануҳәа, ҳалацәажәап анбан Ж. Жыцәба Жора, Жыцә-иԥа, Жара изылӡахт ахҭырԥа. Ҩыџьа Чачу лафк рҳәон, рырагылан ижаҳәон. Акьыжьҳәа дҵәыуон ҳҭаца, абжа ацҳазаап лшьапаҵа. Жымба-жымба амырзакан алырҳәон Мажара иан. Ажыц ажра иахаԥаз иақәихт ажыжәҳәа амахаз. Хыхь ажара, ажра ижыз, жанаажозиа лоуп иззыржыз. Ахәыҷқәа, игәнышәкылазар иахьатәи ҳанбан? Ааи, игәнаҳкылеит анбан Ж. Мымхәыҷ, умаҭәа урыцқьеит, уахьцо жрак уҽҭоумыжьын. Ааи, сҭаҳаӡом. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Анбан Ж. Ашәа жакьашла. Аџьма бзиа иааӡеит ақыҭа раџьма ду. Абнакара илоуп, ахәқәа ирықәуп ҳаџьма ду. Аблақәа цырцыруа шанак акәыҵәҟьоуп иара. Даараӡа иҳаигәырӷьоит ҳанабо ҳара. Жакьа, жакьа, жакьашла, ҳаџьма жакьашла. Ишахыԥа ҳгәара ду шәаазыԥшла. Жакьа, жакьа, жакьашла, ҳаџьма ду. Ишахыԥа шәахәаԥшла, ҳгәара ду. Ишахыԥа шәахәаԥшла, ҳгәара ду. Даду иџьмақәа иреиӷьуп рҳәоит избо зегьы. Ирымҳәаргьы уи иаҳдыруеит ҳара ҳхаҭагьы. Ишԥаҟәышу ҳаџьма, мап аҽаҟьашьуам зынӡа. Ласбак еиԥшуп уи, иазҿуҵар иааиуеит иразӡа. Жакьа, жакьа, жакьашла, ҳаџьма жакьашла. Ишахыԥа ҳгәара ду шәаазыԥшла. Жакьа, жакьа, жакьашла, ҳаџьма ду. Ишахыԥа шәахәаԥшла, ҳгәара ду. Ишахыԥа шәахәаԥшла, ҳгәара ду.